Háweslerdi keltiriwde dawam etemiz. Ekinshi etaj, tórt xanalı úy. 99,99% zatları qaladı. Tek bir úydegi qızıl xolodilnik penen úsh pufik bar eken, sonnan basqa hámme zat qaladı. Ideal remont, ideal atmosfera, 22-kishirayon, 11В degen dom boladı. Kórip turǵanıńızday, bólmelerdiń remontı, mebelleri, texnikaları hár bir adamnıń háwesin keltiretuǵın dárejede. Buyırsın, nesip etsin deymiz. 490 million som, qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań, sawdalasayıq. Internette otırıp hár zattı jaza bermeń, betpe-bet turıp úyde sóylesemiz dep turıptı. Hár bir bólmeleri usınday ájayıp jaǵdayda, óziniń mebelleri menen birge. 91 kodı menen 099 29 00 nomerine baylanısıw arqalı usınday bir kemshiligi joq, usı bir qızıl muzlatqıshtan basqa hámme zat qalatuǵın, mine, usınday двухконтурный kotelı bar, ideal gaz plitaları bar kvartiranı satıp alıw imkaniyatların, ilajların kórip shıqsańız boladı. Bizden uzaqlaspań, oylamaǵan jerde sizdi hayranlar qaldırıp taslaymız. Sonıń ushın tez-tezden xabar alıp turıń, podpiska basıp qoyıń. Keyingi videolarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.